Riproviamo ancora, mamma mia che bella voce che ho! Nemo ma sei bellissimo! Sembra quale orecchionazzo! No! Non è che sei? Ci manca solo quello eh! Non passa più, c'è ancora la mia voce, cambia più la voce! No basta! Non ho ancora! No basta, c'è ancora! Sì sì, un pochino sì! Ma la facciamo respirare a Nemo? No basta!